Au bord de la mer du Nord, les pêcheurs dépendaient autrefois entièrement des marais et du vent pour nourrir leur famille. Rapporte quelque chose de meilleur aujourd'hui. Cette misère ne peut pas durer toujours. Les turbots sont de véritables maîtres du camouflage, capables de se fondre presque parfaitement dans les fonds sableux. Bon pêcheur, je t'en prie, remets-moi à la mer, car je ne suis pas un simple poisson, mais un prince ensorcelé. Va en paix, noble poisson, je ne veux rien pour ta liberté. J'ai attrapé un poisson magique qui parlait comme un homme, alors je l'ai laissé partir librement. Tu aurais dû demander une meilleure maison. Retourne vite le rappeler. Dans les contes populaires, la mer symbolise souvent le mystère, l'abondance, mais aussi l'imprévisibilité du destin. Poisson magique, ma femme dit que j'ai eu tort de ne rien demander, et elle souhaite une petite maison plus confortable. Rentre chez toi, elle l'a déjà. Vois comme tout est mieux maintenant. Nous pouvons enfin vivre dignement. Au Moyen Âge, comme dans les campagnes modernes, un jardin potager bien tenu représentait une vraie richesse domestique. Ce cottage est joli, mais une maison de pierre plus grande conviendrait bien mieux à notre importance. Nous avons déjà bien assez. Ne forçons pas davantage la magie. Va de nouveau au bord de la mer. Je veux une grande maison de pierre, et il te faudra la demander. Poisson magique, ma femme désire maintenant une grande maison de pierre, et moi je viens encore, honteux, te le demander. Rentre chez toi. Elle se tient déjà dans cette maison. Les maisons de pierre étaient autrefois des symboles visibles de prestige, car leur construction demandait des moyens bien supérieurs à ceux d'une simple chaumière. Regarde ces salles, ces serviteurs, ces coffres. Voilà enfin une demeure digne de moi. Dans beaucoup de contes, le désir grandit plus vite que la gratitude, et l'abondance devient vite une habitude. Je ne veux pas seulement une grande maison. Je veux devenir une noble dame de ce pays. Le rang ne donne pas la paix du cœur. Contentons-nous de ce que nous avons déjà. Retourne vers le poisson magique. Je veux être noble. Obéis sans discuter. Poisson magique, ma femme veut maintenant être noble, et je crains de n'apporter que davantage de troubles. Rentre chez toi, elle l'est déjà. À présent, tout le monde m'honore. Pourtant, je sens que ce pouvoir n'est encore qu'un début. Les anciens récits rappellent souvent que posséder des terres et des serviteurs n'apaise pas forcément l'envie humaine. Être noble ne me suffit pas. Je veux régner comme une reine sur tout ce pays. Chaque souhait nous éloigne davantage de la paix. Arrête, avant que la mer elle-même ne se fâche. Va au bord de la mer, immédiatement, je veux être reine, et tu me rapporteras cette couronne. Poisson magique, ma femme veut désormais être reine.
et je viens tremblant porter encore sa volonté. Rentre chez toi, elle est reine à cette heure. Les palais servaient autant à montrer le pouvoir qu'à l'exercer, chaque colonne et chaque drapeau envoyant un message d'autorité. Je suis reine maintenant. Et pourtant, je sens encore au-dessus de moi un pouvoir que je n'ai pas. Les globes célestes ont longtemps servi à enseigner la position des étoiles, rappelant aux humains l'immensité du ciel au-dessus d'eux. Être reine n'est pas assez. Je veux devenir impératrice pour commander à d'autres rois. La couronne t'a déjà éloigné de toi-même. Ne monte pas plus haut que la mesure du monde. Retourne à la mer et demande que je sois impératrice. Je le veux sans délai. Poisson magique, ma femme veut être impératrice, et je crains que chaque mot ne rende la mer plus noire. Rentre chez toi, elle est impératrice maintenant. Je commande au prince et au roi, mais je sens encore une limite au-dessus de mon pouvoir. Les anciens observatoires reliaient le pouvoir terrestre à l'ordre du ciel, comme si comprendre les astres pouvait aussi justifier de régner sur les hommes. Je veux être pape, afin de régner aussi sur les âmes et sur les consciences. On ne peut pas monter sans fin sur l'échelle du monde. Chaque sommet appelle un vide plus grand. Va vers la mer avant l'aube, et demande que je sois pape, car je veux le pouvoir suprême sur Terre. Poisson magique, ma femme désire maintenant être pape, et mon cœur se serre à chaque nouveau souhait. Rentre chez toi, elle est pape à présent. Tous m'écoutent désormais, même les princes s'inclinent. Mais il reste encore le soleil et la lune au-dessus de moi. Depuis toujours, les humains ont levé les yeux vers le soleil et la lune, comme vers des puissances plus anciennes et plus vastes qu'eux-mêmes. Je veux commander au soleil et à la lune eux-mêmes, car rien ne doit rester au-dessus de ma volonté. On ne peut pas posséder le ciel. Arrête avant que le monde ne nous rejette tous deux. Va au poisson magique tout de suite. Je veux dominer le soleil et la lune, et tu me l'obtiendras. Dans les récits marins, plus l'orage grossit, plus il reflète souvent le trouble moral des personnages. Poisson magique, ma femme veut régner sur le soleil et sur la lune, et moi je n'ai plus de repos depuis longtemps. Dans beaucoup de traditions, les bouleversements du ciel marquent la limite que l'orgueil humain ne doit pas franchir. Les couronnes changent de forme selon les époques, mais elles symbolisent toujours un pouvoir prêté.
jamais une maîtrise absolue du monde. Dans les contes merveilleux, ce qui est donné par enchantement peut être repris en un instant, rappelant la fragilité des richesses soudaines. Après la tempête, la mer paraît souvent plus plate et plus lumineuse, car le vent a brassé l'eau et dispersé la mousse au large. Tout a disparu comme un rêve, et je ne sais même plus quand j'ai cessé d'être contente. La mer nous a rendus à nous-mêmes. Peut-être vaut-il mieux vivre peu mais dormir en paix. La pêche artisanale demande patience et observation, deux qualités que les contes associent souvent à la sagesse retrouvée. Cette soupe est humble, mais elle a meilleur goût quand mon cœur ne court plus après les palais. Réparer un filet plutôt qu'en acheter un neuf était autrefois un savoir essentiel dans les communautés côtières. La mer a donné assez pour aujourd'hui, et cela suffit largement à notre bonheur. Je préfère apprendre à bien vivre ici plutôt qu'à mal régner partout ailleurs. Les plantes des dunes jouent un rôle précieux, car leurs racines retiennent le sable et protubent les côtes contre l'érosion. J'ai voulu plus que le monde entier. Et pourtant ce calme me paraît aujourd'hui plus riche que tous les trônes. La mer prend et donne, mais elle enseigne surtout que le contentement vaut mieux que la puissance. Les étoiles ont guidé marins et pêcheurs pendant des siècles, rappelant que même dans l'obscurité, il existe des repères fidèles. Ainsi se termine l'histoire du pêcheur et de sa femme, rappelant que l'avidité déforme le cœur, tandis que la simplicité peut lui rendre la paix. Cultiver un peu chaque jour me semble plus riche que commander 1000 jardins que je ne verrai jamais. Le sel marin et le vent ont longtemps servi d'aide naturelle pour sécher tissus, filets et denrées sur les côtes. Il suffit parfois d'une si petite créature pour rappeler combien le monde est déjà plein de merveilles. Les mares de marée forment de petits écosystèmes très riches, où survivent de nombreuses espèces entre deux montées de l'océan. Ce repas modeste à la saveur de la mer, du vent et du travail honnête, et je n'en désire pas de plus grand. Les toits de chaume bien entretenus protègent efficacement de la pluie et du vent lorsqu'ils sont réparés avec soin saison après saison.
Prendre soin de peu de choses me semble maintenant un royaume assez vaste pour toute une vie. J'ai poursuivi des couronnes imaginaires, mais ce panier honnête nourrit mieux le cœur que toute ma vanité passée. Si le poisson magique m'entend encore, qu'il sache que je ne lui demanderai plus jamais rien, sinon de nous laisser cette paix. Les contes des frères Grimm ont traversé les siècles parce qu'ils transforment des émotions simples, comme la peur et l'envie, en images que chacun peut comprendre.